Бу күннэргэ Аммаҕа айар кут арыллар эйгэтэ диэн улуус уран уус-уран тарбахтаахтарын айар быыстапката дьон-сэргэ дьүүлүгэр турда. Бу быыстапка 14 төгүлүн ыытыллар республикатааҕы Якутия мастеровая быыстапка дьаарбаҥка сүүмэрдиир түһүмэҕинэн буолар. Тэрээһиҥҥэ Амма улууһун уран тарбахтаах маастардара сыл аайы көхтөөхтүк кытталлар. Маныаха быйыл олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн улуус маастардара саҥа оҥоһуктарын айан-тутан таһаардылар. Ол курдук быыстапкаҕа мас, тимир уустарын дьоһун оҥоһуктара дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Ону сэргэ кылтан, сиэлтэн, туостан оҥоһук, таҥас-сап, сувенир арааһын көрөөччү биһирээтэ. Бу бүгүн сүүмэрдиир улахан быыстапка улууска тэрийдибит. Манна бүгүн барыта 12 нэһилиэк кытынна. Ол курдук биһиги оттон сыллата бу ярмаркаҕа сылдьыбыппыт уже хаһыс да сыла буолла. Онтон быйыл биһиги кинилэргэ сыа хорук туруордубут. Бу быыстапкаҕа уус-уран оҥоһуктар үс сыл иһигэр саҥа оҥоһуктар буолуохтаахтар диэн.